nyob hoom poob lawm. Thaum peb tuaj pais hoov mom es pab mas hais tias 9 moo tawm yuav txog 10 moo ntawd ntag es lub nyob hoom tseem ya ya ces peb tseem nyob hoov mom ces yeej tsis khoom xauj li ces qhuas tias zoo li txhua zaus khiav khiav xwb no es lawv xyaum xwb no yeej tsis saib li tab sis mas ua cas pom lawv thaij tso li no mas txaus ntshai tshaj plaws na. Ploj tag rau hauv lub pas dej no li yeej tsis pom tshwm ib qho tsi li. Kuv tus txiv wb tseem tab tom tuaj mus saib ntawm no yog cov khim uas cov kwv tij neej tsa lawv sawv daws tuaj mus txog ua ntej lawv thaij na. Nej sim saib seb thaum vas thib 4 thaum lub 10 hli 2024 no na. Xav tsis txog tias lub nyob hoom no yuav poob tau li. Lub nyob hoom no yog cov nyob hoom qub qub lawm ntshe muaj qhov uas tsis zoo los cas thiaj li poob na. Yog tias cov tshiab tshiab thiab cov zoo zoo tej zaum yuav tsis zoo no thiab. Ob tug neeg ntawd los tseem hluas hluas kawg li, khuv xim kawg. Tsheb coob coob no ces yog tuaj mus saib nyob hoom poob na, wb tseem tuaj mus no. Poob ntawm peb no tsis deb thiab, twb tsis paub tab sis mas lawv cov uas paub ces lawv qhia, tus txiv ntxawm qhia tias poob tim no ces wb tuaj mus xauj saib lawv twb tshem laij los tsis tau. Kuv tab tuaj pais hoob mom ces tseem hnov nyob hoom ya ya, tab sis mas cia li suab cia li ntsiag ces xav tias ntshe yog ya mus qhov twg xwb no ces peb twb los mus rau puag tim tsev ces mam li rov qab tuaj no. Tsheb mas coob tas tas, mus nkaus li tuaj mus noj peb caug xwb os. Koj lem rau tom no, mus nkaus tuaj mus noj peb caug, tsheb mas cav ntos nkaus thiab. Ploj ntawm pas dej, tsis muaj dab tsi tuaj zov pas dej na tub ntsuag na. Xav tias ntshe lawv yuav muab tau lub nyob hoom los ces lub nyob hoom tseem zoo nkauj tab sis mas qhov tiag ces lub nyob hoom twb laj npawj ces ntsoog tas, ho ob tug neeg ces ntsoog tas li, tsuas yog hais tias muab tau me me tias tseem yog nqaij yog neeg no xwb yeej tsis paub li na. Ho lub nyob hoom los tsuas zoo li qhov nej pom daim video rub rub tom no xwb na, nws ntsoog tas li no li na. Xav tias ntshe poob pas dej ces lub nyob hoom yuav zoo nkauj xwb tab sis mas qhov tiag ces zoo li no tas lawm, pab khuv xim ob tug neeg no thiab. Tom ntej tseem tshuav qhov zoo zoo tab sis mas ib sij huam zoo no pab hlub kawg li na, nrog tsev neeg tu siab uas tseem zoo li no thiab. Ces tsis muaj leej twg yuav xav kom zoo li no li tab sis mas kawg cas pes hais tias zoo li no ces kuj tsis pom qab yuav ua cas thiab. Pab hlub ob tug neeg no kawg thiab pab tsev neeg no khuv xim kawg li na. Ces tsuas zoo li ntawm no xwb na, rub tau lub nyob hoom los ces nyob hoom zoo li no xwb na.